Үүммүт 2015 сыл үөрэх эйгэтигэр оскуолаҕа киирэн иннинээҕи саастаах оҕолору иитэр тэрилтэлэр сылларынан биллэриллибитэ. Бу анал сылы Муомалар бэрт тэрээһиннээхтик арыйдылар. Салгыы бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка. Оройуон киинигэр кэнники кэмҥэ эбии детсадтар аһыллан, баҕалаах оҕо барыта хабыллар кыахтанна. Бу күннэргэ иитээччилэр биир идэлээхтэригэр аһаҕас дьарыктары ыытан, бэйэлэрин сатабылларын көрдөрдүлэр. Бу неделяттан ыла биһиэхэ элбэх баҕайы аһаҕас дьарыктар буоллулар. Ол курдук тоҕус аһаҕас дьарыгы көрдүбүт биһиги. Ону кытта үөрүүтэ диэн биһиэхэ бүгүн бүгүҥҥү күммүтүгэр кэлэннэр түөрт биһиги нэһилиэктээҕи детсадтарбыт кэлэннэр улуус киинигэр киирэн бэйэлэрин занятие дьарыктарын көрдөрдүлэр. Тэрээһиннэр кэмнэригэр ветераннар эмиэ умнуллубатылар. Кинилэр ортолоругар үйэ аҥаара кырачааннары иитиигэ бары билиитин сатабылын анаабыт Евдокия Ивановна Слепцова баар. Наконец-то биһи улуусубутугар бырааһынньык кэлбитин курдук санаатым. Бу быйылгы дошкольнай воспитание сыла биһиэхэ улахан элбэх үчүгэй аҕалла дии саныыбын иитээччилэргэ уонна детсад бары үлэһиттэригэр мин бу сылга айымньылаах үлэни баҕарабын. Нэдиэлэни быһа ыытыллыбыт дьарыктарга сылдьан иитээччилэр элбэх саҥаны биллилэр. Кинилэр анабыл сылтан элбэҕи күүтэллэрин этэллэр. Биһи олус син үөрдүбүт. Бу 2015 сылы детсад үлэһиттэригэр анаан диэн биллэрбиттэрин. Биһи күүтэбит ситиһиилэри, биһиэхэ болҕомтолорун урдуннар диэн баҕарабыт, оҕолорбут сүрдүк улааттыннар диэн баҕарабыт уонна чэ улахан элбэх тэрээһин бары диэн эрэнэбит. Иитээччилэргэ уонна итиллээччилэргэ үүммүт дьыл ситиһиилээх буоларыгар эрэнэбит. Кристина Кривошапкина, Саха телевидениетэ, Муома.